Nah, kayak Bekasi modelnya. Itu disamperin. Alasannya apa? Ya biasa. Hah? Kan harus pakai izin. Ada. Semplak. Serayu pagi. Ya kan? Tapi lagi telat banget. Iya. Saat hujan kan. Iya. Itu rel. Hah? Itu rel. Mana? Itu. Tadi Itu kan, blaster kan? tadi kan saya bilang, Loh, iya lo pada benar. ya kan? Iya. Oh itu yang ke Bandung, Cianjur. Ya, Nah, ngapain dia ya? nah, berarti di situ dong jalurnya. Itu rel kan? Iya, rel kan saya bilang tadi. Rel ini. Berarti maksud dan. Ya, iya. Hah? Coba dari situ. Mau balik lagi ke sana. Pasti dia lewat situ pelintasan tadi. Blaster bener. Hah? Blaster. Iya pasti dia lewat itu lewat padalarang tadi. Gimana? Hah? Mau. Ceritanya baru di sini. Coba. Iya no. Itu. Iya no motor. Motor. Iya bener. Di stasiun Lombok. Dia nyebarin batu balas kali ya? Ngebenerin. Hah? Iya, ngebenerin. Mas saya bilang apa? Soalnya kan Cianjur kan. Udah redan.